Kedis jurig mabasa manis, bungkung pandak mantak di tujuh. Nyén ento kenyemné manis, uling ejeh dados tiang nyujuh. Para panuréksa sané kenyemné manis, dados tiang nyujuh. Pianak, pianak mémé ajak makejang, kuda wani negak di bucu, nang mai-mai paekin mémé, né jani mémé lakar masatua. Pianak-pianak mémé ajak makejang, seneng mirengang satua? Yén seneng, dingehang nah. Om Swastiastu. Né jani mémé lakar masatua, murdan satuan méméné mamurda Ni Tuung Kuning. Ada katuturan satua, anak bebotoh, tukang kembar siap, madan I Pudak. Geginané sadina-dina jeg tuah ngetajen dogénan, tusing ngenyah ia ngumah gaé ané lénan. Pangawitné, I Pudak ngelah kurungan tuah dadua. Bes sesainé ia menah matajen. Né jani joh panyatusan kurungané. Kanti kéweh kurenané bareng ngencanin. Apa buin ané jani, kurenané Pudak nedeng beling gedé. Mih, Déwa Ratu, uli ngemang-ngemang manusé tur nyampatang tainé. Selid sanja lemah peteng tai dogén sampatang ban kurenané. Kacritayang né jani, I Pudak lakar luas matajen kemu ka dén bukit. Satondén ia luas, mabesen ia ngajak kurenané. Yan, né jani waké lakar luas kemu matajen, joh pajalan wakéné. Né ada pabesen wakéné tekén nyai, béng-béngang, béng-béngang kuping nyainé. Sawiréh nyai suba beling gedé, satondén waké teka, nyai suba nglekadang pianak. Yén muani lekad pianak, ditu piara tresnain ia, né pang ada pawaris wakéné dadi bebotoh. Sakéwala, yén luh lekad pianak, jang matiang tek-tek bang siap waké ngamah pada mabedik. Apa makrana waké tusing demen ngelah sentana luh? Di cerikné waké tuyuh miara di subané gedé. Laibang pisaga, cutetné waké sing nyak ngelah sentana luh. Nah, Beli. Kéto pasaut kurenan, tusing bani nungkasin I Pudak. Gelisang satua, I Pudak jani suba majalan kemu matajen. Suba katelun kalin I Pudak luas, jani saja kurenané nglekadang pianak. Mih, saja luh lekad pianak, mih. Ditu kurenané ngrengeh sedih sambilanga mapineh-pineh. Ratu, Ratu Betara, kudiang déwék tiangé jani. Saja tiang nglekadang pianak madéwék eluh. Yén eluh koni lekad pianaké, orahang ngamatiang, nektak bang siap ning amah. Tiang tusing nyidang, tiang tusing sanggup. Sajabané mabuda, ané ané ngidang ngamatiang pianakné padidi. Disubané kéto. Ba makelo-kelo, ia makeneh-keneh. Pesu dayané buka kéné. Né jani, arén-aréné dogén suba lakar tektek bangsiané ngamah. Né cening pianakné. Lakar pisanang mémé kemu sig jumah dadong. Ditu lantas, méméné anaké cerik ngénggalang naktek tur ngemang siapné ngamah. Ané jani, pianakné kingsananga kemu sig jumah dadong. Di jumah dadong, makesiab dadongné, nepukin pianakné Ni Luh Wayan, ngajak ia pianak cenik mara lekad. Men kéngkén nian. Adi laib-laib mai. Adi pianak mara lekad kéné, suba ajak cening mai. Né pidané cening nglekadang pianak. Kéné né sebenehné, Mé. Ibusan tiang nglekadang pianak. Suwiréh pianak tiangé madéwék elung. Mani buda, tusing nyak ia ngelah pianak elung. Yén elung, koné lekad pianakné. Orénan nektek matiang bangsiapné ia ngamah. Tiang tusing nyidang, tiang tusing sanggup. Né pangidih tiang tekén Mé. Ajak nyén cening dini, Mé, diolas. Ditu lantas dadongné masaut tur ngemakin cucun. Duh, sing madaya kéngkéné ngelah mantu. Solahné cara cicing ngamah yéh. Ya nyelék-nyelékang dogén. Nah, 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 né. Né dini suba cang pianak ceningé. Sakéwala dengekin sadina-dina, panyonyuin tur abang ia bubuh. Muni té jegég cucun dadongé, putih gading, tur misi kuning langsat, karadanin dadong pianak ceningé. Ni Tuung Kuning. Ditu lantas pianakné adanina Ni Tuung Kuning ban dadongné. Gelisang satua énggal, ané jani Ni Tuung Kuning suba gedé, suba dadi anak bajang jegég, tur gemet ia magarapan nulungin dadongné. Ibu dah, suba kudang tiban kadén ia luas, né jani teka ia. Neked jumahné, matakon ngajak kurenané sambilanga nengkik. Wayan, né jani basang nyainé suba cening. Man, apa pianaké lekad? Luh, apa mani? Eluh, Beli. Béh, man, man, man. Suba tektek, suba matiang bangsiap waké ngamah. Suba, Beli. Mara dingeha buka kéto pasaut kurenané, japa kruyuk siapné budak. Kukuruyuk, arin-ariné dogén banget, pianakné kingsananga jumah dadongné. Kukuruyuk. Mara dingeha buka kéto pakruyuk siapné budak. Pedih ia budak tur ngorahin kurenané ngemak pianakné kemu sig jumah dadongné. Neked ia di jumah dadong, makesiab mémén anak pianaké cerik, nepukin pianakné Ni Tuung Kuning suba mapanganggo sarwa putih. Tur sedeng ia maorahang mapamit ngajak dadong. Melah, melah, dadong jumah. Mangkin titiang ngepamit bakti. Mara dingeha buka kéto, cucuné ngeling ia dadongné, kadi rasa belat angkah dadongné. Kéto masih méméné anaké cerik, ngeling singsingan, sambilanga ngemak limané Ni Tuung Kuning, tur ajaka mulih. Neked jumahné, ditu tepukné I Pudak sedeng matungked bangkiang, sambilanga ngaba blakas. Ditu lantas Ni Tuung Kuning tepukina baan bapané, ditu Ni Tuung Kuning jagjagina, paeda, tur abana kemu ka tengah alasé. Di tengah alasé, ditu ada méru, ada punyan kayu ané gedé, ditu Ni Tuung Kuning sléléganga tur tegula. Sang Widyadariné di suargan nepukin parilaksanané Pudak. Ni Tuung Kuning tanpa dosa, ditu lantas Ni Tuung Kuning silurina aji gedebong. Nah, pianak-pianak méméné, gedebongé toton, tepukina Ni Tuung Kuning baan bapané, ditu lantas gedebongé to, matianga tek-teka tur baanga siapné ngamah. Mara suud siapné ngamah, jeg ngeseksek siapné ngasén tur mati. Kacritayang ané jani, I Pudak suba ngancan tua, suba gelem-geleman, sakancanin panyakit suba ngencegin ia. Ditu lantas I Pudak makaman di sunduk. Cerik-cerik ajak makejang, apa to makaman di sunduk? Ditu lantas I Pudak maseselan, nyakit hati tur ngemasin mati. Pianak-pianak mémé ajak makejang, né ada pabesen méméné kapining cening. Yén iraga dados yatma, setata maparilaksana sané becik, nganutin ajahan agama Hinduné. Anaké wikan maosang, ala ulah, ala tinemu, ayu kinadi, ayu kapanggih. Yéning iraga maparilaksana sané kaon, pastika kaoné sané panggihin. Sakéwala, yén iraga maparilaksana sané becik, pasti beciké sané panggihin. Yéning iraga setata maparilaksana sané patut, pasti ngwetuang purnaning jiwa. Nah, pianak-pianak mémé ajak makejang, wantah amonto mémé nyatua nah. Jukut kangkung masambel sera, kirang langkung tiang nunas pangampura. Om Santi, Santi, Santi.